Amen, amen. So salamat lagi nga kakabsat tayo nga naki-participate iti daytoy nga programa tayo. Yes. At lang ngamin nga daytoy iti programa tayo nga inrukat ni Apo para kada tayo amin. So di programa tayo iti every Friday kan every Sunday. Friday 5 o'clock to 6 p.m. 5 to 6 p.m. Dalat ta the Gospel of Grace, and Sunday 4 o'clock to 5 o'clock. Hallelujah. Yes. So isuti programa nga entayo lang mang iwarwara gawagan iti saun iti Apo nga gapu iti inaramid ni Kristo. So madaydayo ti Apo. Okay, so mapantayo nga rudan iti daytoy entayo manen i-share itatagtangad aldaw para itatanga aldaw iti daytoy nga programa niti Daily Grace. Hallelujah. Yes. So Daily Grace. So blessed night kadagiti rabii. Blessed day kadagiti ata iti aldaw iti sabaling Yes. sabaling nga lugar iti daytoy mutlang ang lubong ta ada dagiti aldaw da itatan. So madaydayaw ni Apo. So mapantayo nga rod manen iti untayo ituloy o no untayo i-share manen jay maipapan iti daytoy makunkuna nga ayat. Hallelujah. So nagpintas nga tayo pagtungtungtungan daytoy nga ayat nga daytoy nga ayat nga tayo pagsarsaritaan ket ayat nga ayat iti Dios para kada tayo. Nakita tayo met idi napalabas nga nusublian tayo jay tayo na i-share idi last idi Mateo chapter 22 nga ada dagiti adal pariseo nga nang saludsod kini Kristo no anya iti kang runaan na wenno nya ti greatest commandment nga sinaludsod da kini Kristo ket sinungbatan ni Kristo iti ti umuna ket ayatem iti Dios iti amin nga adakeng ka. Ket nakita tayo nga awan iti sino man nga nakin kabailan nga nang aramid ijay nohaan nga ni Hesukristo laeng. Ket sumaruno nga kunana nga kang runaan nga sumaruno ket isumot lang nga maiparehas wenno pada na daytoy inmuna nga ti kunana ijay nga ket ayatem ti pada mo no ayatem ti karubam kas panang ayat mo ti bagim. Ket makita tayo nga de nga klasen ti ayat ket standard nga ayat iti Dios diay nga awan iti sabali nga nakaaramid no haan nga ni Hesukristo. Isu nga mayat di kantyaw ni Kuya Victor tatay ni tropang Victor itatay nga ayatom ti karubam kata dumteng tayon to ijay nga baka Uncle Victor kan Uncle Franklin baka dumteng to ti panawon nga igatangan da tayon to ni Kuya Eddie ti terno jacket ken pantalon. Okay. Madaydayaw ti Apo. Anyway, mapantayo la tayo sa uni Apo nga kunana iti John chapter 1 John chapter 4 verse 10 nga daytoy ti ayat haan nga jay datayo ti inmuna nga nang ayat iti Dios tapno ti Dios ayatena datayo ngem kunana ijay inmuna nga ti Dios tinang ayat kada tayo isu nga mabalin tayo mettenen nga agresponse iti dayta nga klasen iti ayat iti Dios kada tayo tanulang di bukbukod tayo nga ayat ti ikasta tayo nga mang ayat iti Dios adda nga di pagpatenggaana adda ijay adda iti makunkunangay nga patenggana pagbaliwan na wenno makunkunang nga patenggana tati ayat iti tao adda iti panagbaliw na ngem salamat tati ayat ti Dios nga inawat tayo isu nga kunan namanen ijay John chapter 13 verse 34 nga baro nga tulag ti ayat ti ited ko kada kayo tapno ayaten nyo ti padayo nga tao haan nga kas panang ayat yu iti bagiyo no di ket kas panang ayaten ni Kristo kada tayo nga jay ayat ni Kristo kada tayo awanen iti makunanga kondisyon na tati ayat nga rod iti tao adda iti makunkuna nga kondisyon na adda iti makunkunangay nga para bagang kapalit tapno iti kasta ayaten da ka isu nga kaaduan nga ayat iti tao excuse me, ayaten da ka no adda maala da keng ka kastangay iti regular nga ayat iti tao isu nga adu kada tayo iti anagana haan nga makin kabailan iti daytoy no kuma datayo iti mang itongpal iti daytoy nga klasen ti ayat ngem agyaman tayo ta inmay ni Hesukristo tapno iti kasta
itungpal na daytoy nga klasen iti ayat nga i-require iti Dios tapno iti kasta ket jay ayat nan nga standard ti ayat na nga isu ti inawat tayo isumot ti rumwar kada tayo isumot ti agbunga kada tayo tapno iti kasta maayat tayo ti pada tayo nga tao nga awan iti naganak ko na tayo nga kasukat na. Tati ayat iti Dios kada tayo hana nga inuray nga ayaten tayo pa iti Dios sakbay nga ayaten na datayo. No di ket inayat datayon iti Dios ket ije panang ayat iti Dios kada tayo idi pinati tayo diay idi inawat tayo diay idi nagpamati tayo kini Kristo then jay ayat nga diay isumot laeng iti rumrumswa haleluya kada tayo isu nga uray no kagurguram siguro mabalin mo latta nga ibaga nga God bless you no mabalin mo latta nga ibaga nga bendisyonan da kati Apo no mabalin mo latta nga isawang iti ayat iti Apo tamuyo kakabsat no agtalinaed tayo lang tibukod tayo nga ayat agfail tayo nga agfail because kaadwana kada tayo no anya ti inaramid da kanyam gaputa ti ayat iti tao ket adda patenggana no pinasaktan da ka imbis ko mga maayat mo isuna haanta ti isubalit mo ket pasaktam mo't isuna kasta nga iti klasin iti ayat iti tao nga nagpatengga ngem salamat pati ayat iti Dios nga inted na kada tayo awan iti patenggana madaydayaw ni Apo. Okay, so anyway, naitod mo't kada kayo daytan idi kalman ket mabalin tayo nga ituloy lang tatapno iti kasta intayo pay man pagtungtungan man dagito nga klasen iti ayat iti Dios kada tayo. So the first John, okay, ito tayo nga erugi iti dayto nga mensahe tayo tatanga rabii. The first John chapter 4 verse 9. Okay. Hallelujah. Ije verse 9. So basahan man ni Kuya Eddie iti Ilocano nga talagang dungeg kayo nga nalaing ket mabalin nyo lata nga isurat. Amen. 1 John 4:9. Kunana kastoy ti panangipakita ti Dios nga ayaten na tayo. Imbaon na ditoy lubong ti bugbugtong nga anak na tapno madaan tayo iti biag babaen kenkwana. Amen. Amen. So kunana ijay nga daytoy ti ayat, okay? Daytoy ti ayat iti Dios and this is the love of God. Daytoy ti ayat iti Dios, okay? Nga contrary iti daduma nga panakaammo iti daduma nga tattao maipapan iti ayat iti Dios gaputa ti kaadwan ti amuda or iti ipagarup da iti ayat iti Dios adda iti makunkuna nga kondisyon na ket inbaga tayo no inexplikar tayo nga jay ayat iti Dios kada tayo ket awan iti makuna nga kondisyon na awan iti makunkuna nga kumanga aramiden tayo pay sakbay nga ayaten da tayo iti Dios tati Diyos kathaan nga kasla nga ayat iti tao nga ti tao nga rod ket kasjay natural iti tao diay nga agbirbirok iti kasukat ti anyaman nga banag nga itulong na ited na no ayat na ket agbirbirok iti kasukat ngem iti Diyos okay daytoy iti kunana daytoy iti indescribe na nga ayat na kada tayo kunana and this is love daytoy iti ayat iti Diyos kunana nga nagmanifestar kada tayo ket kunana nga ti Dios inbauna ti anak na gibugbugtong nga anak na kada tayo tapno iti kasta babaen ken kuana maisalakan tayo no agbiag tayo. Hallelujah. Kanu awan diay nga klasin ti ayat sigurado nga haan tayo nga makapagbiag. Hallelujah. No hana nga into jay ayat na nga diay tati ayat iti Dios ket isu daytoy anak na kakaisuna nga anak. Isu nga no kitaan tayo ditoy Mateo chapter 3. Okay, kitaan tayo daytoy ti pamaneknek nga ti Dios ay ayaten na ti anak na. Okay, ije Matthew chapter 3 verse 17. Okay. Hallelujah. Ket kinunana ti maysa atimet ang naggapu sa dilangit daytoy ti dungdungwet nga anak apakaragsakak unay. Amen. Yes. So tuktukuyan na dito ni Kristo nga timek nga diay ket isu timek ti Ama. Okay, may sapay nga bersikulo nga the same met laeng. Okay nga for the very first time
nga ada iti timek nga nangegan iti tattao nga nagapu iti langit. Timek nga haan nga insawang iti tao, timek nga haan nga insawang iti maysa nga propeta wenno maysa nga inbaon iti Dios no diket jay timek nga diay timek mismo nga nagapu iti amana. So awan iti nagbalin nga representative uno awan iti nagbalin nga para bagang nang ibaga uno dinengeg na ti ibagan ti Dios ket imbaga na nga kasla iti mapaspasamak ti daan nga tulag iti daan nga tulag nagrigat nga agsao iti Dios iti amin nga tattao. No diket usaren na ti propeta tapno iti kastano adda ti kayat na nga ibaga ti tao jay propeta nga di ti mangdengeg no anya ti ibagan ti Dios santo na ibaga iti tao. Ket iti napasamak iti daytoy okay may sapay. Iti Mateo chapter 17 verse 5. Chapter 17. Isimot lang nga libro ni Mateo 5. 17 verse 5. Okay. Mateo 17 verse 5. Mhm. Dagiti kayat na ti makiparticipate ulitin mi dahil iti Yes. text line tayo dito'y programa tayo at Daily Grace Mhm. 0999 6968 167 Yes. 0948 6984 Amen. Okay, basahin tayo ti Mateo 17 Verse verse 5. 5. Agsasao pay laeng ni Pedro idi adda naranyag nga ulep anang linong kadakwada. Adda timet ang naggapo iti ulep ang nagkuna. Daytoy iti anak ko adung dungweg Mhm. ken pakaragsakak unay Mhm. dungeg kayo ken kuana. Amen. Amen. So ada ti instruction pa nga nauding ibaga na dungeg kayo ken kuana. Yes, So- ti Diyos daytoy pastor. Amen. Haan nga basta nga timek nga nagapu nga kasla ko mga second hand nga sao nga nagapu iti Dios no diket ti Dios nga mismo nangeganda iti timek nga nang paneknek nga isuna nga mismo tinang ibaga nga kinonpermar na iti anak na ije Mateo chapter 3 verse 17 ket isu daytoy idi binautismuan ni John nga idi bautismuan ni John ije nga karayan idi pag angat ni John kini Kristo idi mabautismuan isu na iti danom then usto nga iangat nang kasi ada iti timek nga nangeganda nga de nga timek mamati nga de ket timek iti amana takuna na nga daytoy iti anak ko. Sukayat na nga saon di ket idi kuna na nga anak na. Of course ti agsasaon amo tayon nga ti agsasao jay ket awan iti sabali nohan nga iti amana. God the Father. Amen. Hallelujah. Ket idiin baga na nga daytoy ti dungdungwek nga anak ko. Amen. Agasem di nga kunana dungdungwen na. Ket namin anumi nga ibagbaga iti daytoy nga programa wono iti una nga programa tayo iti The Gospel of Grace nga isuna nga anak na. May maysa nga dungdungwen nga anak na. Isuna laeng iti ayaten na. So kayat na nga saon jay anak na nga diay ket isu ti ayat na nga mismo. Isu nga mismo iti dungdungwen na, isu nga mismo ti ayat na nga mismo. Isu nga idiin bagan iti 1 John chapter 4 verse 9 nga daytoy ti ayat kunana nga nagmanifestar no na iparangarang kada tayo nga ti Dios inbauna ti ayat na uno makuna nga dungdungwen nga anak na uno makuna nga isu ti kakaisuna nga ayatena iti daytoy nga rabaw ti daga tapno iti kasta ket datayo ket makapagbiag uno kayat nga saon maisalakan. Hallelujah. Tahana nga mabalin nga isalakan datayo no haana nga ited iti anak na. Haana nga mabalin nga ayaten datayo no haana nga ited jay ayat na kada tayo. Isu nga makita yu dito nga jay anak na nga diay ket isu nga mismo ti ayat na. Ijay nga naikarga iti amin nga ayat iti ama. Hallelujah. Ket idi ited na jay anak na isu nga kinonfirm iti John 3:16 nga for God so hana nga kuna nga ikan na lang iti basit nga ayat ti lubong no ayatena iti apagbasit iti lubong no diket kunana no kas ano nga ay ayatena ti anak na kastamot nga ay ayatena datayo ngem tapno maayat na datayo. Hallelujah. Iti daytoy nga rabaw iti daga ken maisalakan maadaan ti biag nga agnanayon kunana ijay inted na ti anak na. Wow. Amen. Yes. Agasum day nga klasin ti ayat. Awan ti amok nga nakaaramid iti kasta.
awan iti amok nga mabalin nga mangibaga nga ano kuma ikan tayo ti example ket ni Kuya Eddie adda ti anak na ket jay anak na nga diay ay ayato na launay ket no ay ayato na jay anak na kunatayon nga siya ket gayem na ket ay ayato nakmet nga gayem ngem adda iti problema kuno adda iti banag nga hangko nga kaya nga sulbaren uno adda iti banag nga hangko nga kaya nga ikan ti solusyon na ket tapno paneknekan ni Kuya Eddie nga ay ayatonak gapot ay ayatona lang ti anak na isakripisyo na jay anak na para kanyak mamadyak nga haan nga aramidon ni Kuya Eddie diay uray siyak siguro ang kung nga kaya nga aramidon diay iso nga naunag launay jay in ayat iti Diyos iti bawat maysa kada tayo no kumasukatan tayo awan iti anyaman nga metro uno awan iti anyaman nga pangsukat nga mabalin uno makin kabailan nga mangsukat iti ayat iti Diyos kada tayo awan iti hanu nga kaya nga iparehas iti rukod ito nga rabaw iti daga iso nga no mamingsan adda nga de sao nga magapgapo iti tao nga awanen na ibus ti ayat ko kengkan so nga no mamingsan mga ganyo ti kasjay tajay ayat iti tao adda ti karukodana adda iti pagpatenggaana adda nga iti makunkuna nga dapat iti mamingsan ket nauma kengkan agasem dagay ngem amuyo never nga inbagan iti Diyos nga ti Diyos na uma kada tayon tanatangken ti ulo tayo ngem uray man pay ayat na kada tayo amen nga may anak tayo pay lagayang pastor ket inayat na yes di tinapintas nga inted na ti bugbugtong nga anak na how much more kadagay things nga kasapulan tayo amen hallelujah yeah iso ti maysa nga binanggit tayo dayta but no sublian tayo dayo nga klasin ti ayat iti Dios nakita yo nga isuna ti nakaaramid iti dijay nga diay nga klasin iti ayat na ket ultimo nga di anak na nga ay ayato na ited na tapno iti kasta adda ti wagas na nga mang ayat met kada tayo amen hallelujah madaydayaw ti Apo ket amuyo kakabsat da kayo nga dumdumngeg dita nga ti pagarupyo ket awanen ti ayat ti Dios kada kayo no pagarupyo ket nalabit tinalokodan na kayon ti Dios no nakaaramid kayo makungkunangan nakaaramid tayo iti nagdakkel nga basol nga kasla imposible nga pakawanen da tayo ti Dios kasla imposible nga asidgan da tayo ti Dios kasla imposible nga ayaten da tayo ti Dios ngem kunana ditoy nunto pa jay kakaiso na nga anak na inted na ket idi panagungar na nga diay ket sino man nga agpamati ken kuana maadaan ti biag nga agnanayon could you imagine de nga klasin iti ayat na kada tayo mamati ka lang grabe nagdakkel no kuma ikan tayo ti kadakkel ket ang kung amo no kas ano nga i-describe dito nga kadakkel nga sinakop na amin tapno lang iti kasta hallelujah ipakita na nga isuna ket Dios hallelujah nga napnapnuan iti ayat hallelujah haan nga isuna iti Diyos nga napnapnuan iti unget hallelujah ni ti Diyos ket nagunget lang namingsan isu daytoy no kayat tayo nga makita no kas ano nga agunget iti Diyos maipapan iti basol tapno iti kasta ti basol ket madusa kitaan tayo laangen nangyari iti anak na iti krus ti Kalbaryo umanayon de nga mang i-describe nga ti unget iti Diyos napan iti anak na tapno iti kasta hallelujah jay ayat na iti anak na nga kaspanang ayat na iti anak na ket mabalin na met nga ibukbuk kada tayo uno ited kada tayo madaydayaw ti Apo isu nga hallelujah jay sao nga God loves you ket haan nga ordinaryo lang nga basta sao nga ibagbaga tayo diay no di ket no ibaga tayo nga God loves you hallelujah it is equivalent nga kasla nga ibagbaga tayo metlang nga inted na in sakripisyo na ti anak na kasla nga mangayat iti Dios hallelujah ang kasla kada tayo idi nga napadas kumot iti nagayat uno makunkuna nga nagarem uno makunkuna nga agpropose iya ay ayatem ket adda dagiti sumagmamanulang nga banag nga mabalin mo nga ited nga mamuyo iti Dios hallelujah idi nagayat isuna idi ayaten na ti tao jay kakaisuna nga ayat na isu ti inted na kada tayo hallelujah
Oh, thank you Lord. I hope and I believe nga awaton nyo dayta, denggen nyo dayta, meditaten nyo dayta. Hallelujah. Bayan nyo nga maiputek iti puso yo, bayan nyo nga maiukit iti puso yo, ket bayan nyo nga ti Santo Espiritu isu ti patuloy nga ipalpalagip na kada kayo. Kanti bawat maysa kada tayo, because isu ti mang ited kada tayo ti turud, isu ti mang ited kada tayo ti pigsa, isu ti mang ited kada tayo daytoy tinamnama, isu daytoy ti mang ited kada tayo iti pamati nga, hallelujah, despite iti mapaspasamak iti biag tayo, despite iti sangsangon tayo, mabalin tayo lagta nga agyaman iti Dios, because ammo tayo nga ti Dios ket ay ayatena da tayo. Hallelujah. Amen. Thank you Lord, because adda gamin iti makunkuna nga tidak dumaget adda de makuna nga para bagang adda nga iti madi nga klasin iti konsensya no iti kapanunutan iti dadduma nga tattao gapuna ta no adda iti tao nga nakabasol adda nga iti notion no adda iti kapanunutan iti dadduma nga iti ipagarup daket ti Diyos ket dusaen na isuda iti dijay nga basol. Well, kayat mi manen nga ilawlawag nga ti basol ket dinusa ti Diyos iti anak na. Tapno iti kasta mapakawan tayo iti amin nga basol tayo. But of course, adda iti makunkuna nga linteg tayo dito rabaw iti daga nga mangdusa no anya nga basol iti naaramid mo. Okay, so ngano adda iti sinakop iti linteg tayo dito rabaw iti daga nga dusaen na ka, then sumango tayo iti nga klasin iti panusa ngem agyaman tayo ta iti imatang iti Dios, hallelujah, iti anak na nga nadusa para iti basol tayo, kayat na nga sauen iti imatang na, hallelujah, napakawan tayon gapu iti daran iti anak na nga nang bayad iti amin nga basol tayo, madaydayaw ti Apo. Ta inpakita na no kas ano nga ay ayaten na da tayo. Amen. Isu nga daytoy nga ayat han na da tayo nga isuro nga mang-abuso iti daytoy nga ayat. Actually daytoy nga ayat isuro na da tayo nga mang-aywan iti kusto iti daytoy nga ayat. Uno isuro na da tayo kitdi nga daytoy nga ayat ket talaga nga mapakinabangan tayo tapno iti kasta makapagbiag tayo. Hallelujah. Iti napintas nga klasin iti environment ko mga makunkuna. Isu nga di ibagbagan ni Jesus. Okay? Ni Apo Diyos, ni Ama, okay? Ije Mateo chapter 3 verse 17 kun Mateo 17 verse 5 nga daytoy iti dungdungwak nga anak ko. Ket daytoy nga dungdungwak nga anak ko. Isu ti kakaisuna nga ay ayatek. Agasum isla nga parehas mo't lang ti kayat na nga saon di ay. Isu ti dungdungwak ken pakaragsa kak unay. Amen. Agasum dayta nga talaga nga pakaragsakan na ken talaga nga dungdungwen na. No, kita nyo iti John 3:16, the same mo't lang nga description, iti inkastana nga nang i-describe ti ayat na para kada tayo. Okay? Isu nga hana da tayo, ulitin tayo, hana da tayo nga inayat iti Diyos, idi inmuna nga da tayo tinag-ayat. Inayat da tayo ti Diyos, tapno iti kasta, hallelujah, maayat tayo mo't isuna, kas response tayo jay panang ayat na kada tayo madaydayaw ti Apo. Isu nga diimbaga na nga daytoy ti dungdungwak nga anak ko. Ket kitaan nyo kadi daytoy imbagan iti maysa nga nang isurat ni Apostol Pablo iti Ephesians chapter 1 verse 6. Hallelujah. Ephesians chapter 1 verse 6. Kastoy ti inkastana nga nang i-describe kada tayo maipapan iti dungdungon na nga anak na. Hallelujah. Okay. Ephesians 1:6. Yes. Idaydayaw tayo ti Dios gapo iti nakaskas daaw apan nang ipakita na iti kinaimbag na kada tayo gapo iti integ nga asagot kada tayo babaen iti inaramid ti dungdungwen na nga anak. Amen. Naka-crucify na tayo. So adda tinapintas nga sa iti nga inbaga ni Apostol Pablo but English kami niya nang halag dito but napintas di ko na ijay takunana dito English to the praise of the glory of His grace by which He made us inaramid na da tayo, hallelujah, nga accepted in the beloved. Hallelujah.
Ket jay beloved nga diay address diay kini Kristo. Uno pa nang awag ti Dios iti anak na. Daytoy ti dungdungwak nga anak ko ulito man kuya ti Lucano. Verse 6 pastor. Yes, isumudlaan. Itay dayaw tayo ti Dios gapo iti nakaskas daaw. Apan nang ipakita na iti kinaimbag na kada tayo. Gapo iti inted na asagot kada tayo. Babaen iti naramid ti dungdungon na nga anak. Amen. So disimot lang gapo jay inaramid iti dungdungon na nga anak. Ket ijay inaramid ti dungdungon ng anak. Ijay na datayo nga inakseptar. Gapo ta inted na kada tayo ti sagot, idi inawat tayo ti sagot, inakseptar na mo't datayo nga kas panangdunguna ti anak na kasjay mo't laengen ti panangdunguna kada tayo. Wow, dungdungon nga anak madaydayaw ti Apo. Mas naununeg nga ibaga diay dungdungon nga anak. Agasem. Hallelujah. Beloved son kunana. Ket kunana ditoy inakseptar na tayo iti dungdungon na kunana. Wow. Iso nga no adda ti dungdungon yu dita. Kasta nga no kas ano yung nga dungdungon iso na mas pay ti panangdungon ti Dios kada tayo. Yes. Hallelujah. Babaen kini Kristo madaydayaw ti Apo. Iso nga amin nga inaramid ni Kristo. Amin nga inlupas na iya krus ti Kalbaryo. Amin nga trinabaho na ket gaputa adda iti makunkuna nga pamaneknek na iti amana nga isuna ket dungdungon na. Hallelujah. Isu nga no kitaan nyo ijay sakbay pay nga adda iti aramiden ni Jesucristo uno sakbay pay nga mapan isu na iya krus ti Kalbaryo uno sakbay pay nga adda aramiden iti anak na nga ni Jesucristo sakbay pay dagitoy in proklamaen ti Dios nga isu na ket dungdungon na. Hallelujah. Madaydayaw ti Apo. Isu nga numapan tayo ijay nga posisyon nga maamuan tayo nga datayo ket dungdungon iti Dios. Then ijay nga maikan tayo iti pigsa tapno iti kasta agdaydayaw tayo ken kuana. Ijay tayo nga maikan iti raguken ragsak tapno iti kasta apan tayo met ibingay daytoy nga klasin iti ayat nga nagunod tayo wenno makunkunangan na receive tayo babaen kini Kristo. Ta daytoy nga klasin iti ayat ket haan nga basta ayat lang daytoy nga ayat nga kumanga adda iti nagana adda iti banor na. Tati daduma ada iti banor iti ayat kadakwada ngem salamat. Hallelujah. Nga ti banor iti ayat iti Dios kada tayo. Hallelujah. Ket no anya iti panang ayat na iti anak na kasta iti banor na ti panang ayat na met kada tayo. Yes. Madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Isu nga ijay na nga pinaneknekan. Ket mapan tayo ditoy 1 John chapter 3 verse 16. Okay? Ito tayo lang dagito nga scripture ta predikas tagat maamuan tayo nga talaga nga ti Dios isutiin muna nga nangayat kada tayo. Hallelujah. Ang dingdingagak dito ay pinget. Wow. Na dito ni Amro na amayaw. Amen. Dayaw ti Apo. Salamat iti panagdingog mo kapsat. Okay? Iti John 1 John 3 verse 16 kuna na Amen. dito ti pakaamuan tayo no anya ti ayat iso daytoy. Impaay ni Kristo ti biag na kada tayo. Rebeng tayo matngarod nga ipaay ti biag tayo kadagiti kakabsat. Amen. Idi ibagbagan na daytoy kathaan nga di literal nga biag tayo ti ited tayo para Yes. iti kakabsat. But daytoy nga ibagbagan na nga rebeng na laeng nga ited tayo nga biag ket daytoy nang pagbiag kada tayo nga isu daytoy ayat ni Kristo met laeng. Ta idiin baga na nga by this we know love. Babaen iti daytoy maamuan tayo iti ayat. Isu nga maamuan tayo iti ayat kapuna ta ni Jesus inted na ti biag na para kada tayo. Amen. Isu nga ijay pay lang maamuan tayo nga ay ayaten da tayo ti Dios. Uno ijay tayo nga maamuan ti pudno nga ayat. Isu nga no ituloy yung nga basaen kay ijay 17. Yes. Hallelujah aging gana 18. Pastor. Verse 17 to 19 langan kuya. Yeah. Okay. Hallelujah. No addaan kamet ket makitam ti maysa kabsat
ang makasapol iti tulong Mhm. ngem di ka pulos mangrikna kasano ti panagkunam nga ay ayatem ti Dios. Mhm. Anak ko, saan tayo kumanga agayat babaen iti sao wenno sarita laeng. Yes. Ipakita tayo ket di ti pudno a panagayat babaen iti aramid. Mhm. Ngarod daytoy ti pakaamuan tayo nga adda tayo iti pudno. Uray no ukumen na tayo ti konsensya tayo, natalged tayo latta nga umasideg iti Dios, ammo tayo ngamin adakdakkel ti Dios ngem ti konsensya tayo agsipod ta ti Dios ket ammo na amin. Amen. Katada pa yung verse 20. Kaya ituloy mo. 20 kuya. Hindi pas mo yung 20? Yes, Pastor. Okay. Okay. So hana nga nabanggit lang ijay nga no, kundimnaran na katipusom kat dakkel ta ti Dios ngem iti pusom. But di wagbaga na dito nga ini-example na ti anak na nga inted na nga kas idi ibaga na nga dungdungon na nga anak uno inbaga na yung John 3:16 nga for God so loved the world haan lang nga basta timek diay haan lang nga basta sarita diay haan lang nga basta nga busis diay nga naibaga nga awan iti napasamak idiin baga na nga dungdungon na ni Kristo idiin baga na nga ayato na ti anak na then isu daytoy nang ipakitaan na di inbaga na gaputan na ited ti biag ni Kristo ije krus ti Kalbaryo ket kastamot kada tayo nga tilang mang paneknek kunana nga ay ayaten tayo ti Dios ken pada tayo nga tao ket babaen dagiti banbanag nga mabalin tayo nga maitulong. Hallelujah. Numan pay adda dagiti limitasyon tayo iti mabalin tayo nga ited iti pada tayo nga tao ngem hallelujah babaen di panangited tayo iti ayat iti Dios iti pada tayo nga tao nga kas nagunod tayo babaen kini Kristo ket no ited tayo met dayto nga klase ti ayat ken buyugan tayo pay hallelujah iti naimbag nga aramid tadiay nga naimbag nga aramid naggapu diay iti ayat iti Dios kada tayo. Hallelujah. Haan nga jay naimbag nga aramid ti gapuna no apay nga ayaten ti Dios datayo no diket jay ayat ti Dios kada tayo Bunga. isu tinag-ibunga iti Yes. naimbag nga aramid. Amen. Madaydayaw ti Apo. Isu nga pinaneknekan ti Dios. Idiin baga na nga for God so loved the world. Then inbaga na nga this is my beloved son, I am well pleased, ay ayatek isu na maayo aken kuana. Then pinaneknekan na daytoy idiinted ni Hesus Kristo jay anak na hallelujah ti biag na tapno iti kasta para kada tayo. Hallelujah. Ket idi inawat tayo diay nga ayat. Kayat met nga i-demonstrate ni Apo Dios babaen kada tayo nga nang awat ijay nga ayat nga mang-ibingay nga mang-ibaga nga ti ayat iti Dios ket awan patenggana ay ayaten nakauray anya ti basol nga naaramid mo unoan nya ti kamali nga naaramid mo ket kabsat awatem kadi daytoy nga ayat awatem kadi daytoy nga naimbag nga damag awatem kadi daytoy nga biag nga inted ni Kristo insagot ni Kristo kada tayo then mabalin nga sa munto pakapien uno sa munto ited no anyaman ti mabalin mo nga itulong uno ited ken kuana tahan mo met nga mabalin nga ited ti awan ken ka naglawag mo iti Biblia you cannot give anything that you do not have so meaning to say jay naawat tayo nga ayat iti Dios ited tayo diay ket no anyaman ti banag nga adakeng ka nga nalabit aglaplapusanan ka uno makuna kunan iti Biblia nga addaan ka iti banag dito rabaw ti daga nga ammom nga kailangan iti padam nga tao ket ited mo sa munto pay lang ited di nga klasen ti ayat then hallelujah natungpal di makunkuna nga ayat iti Dios hallelujah madaydayaw ti Apo isu nga idi kunana nga hangkalang nga agayat iti sao amen God bless you kuram lang Yeah. awang mo tintulong mo piman ket kasapulan na una di tao ti tulong that time amen isu nga medyo maamuan tayon nga ti pudno nga agayat hallelujah At ti pudno nga ayat agayat adati makuna nga rumwar ijay aramid na yes uno makunkuna nga agbunga iti nasayaat nga aramid tawan mo't iti amok nga agayat nga apan nasaksaktan di ay ayato na yes Diba? Jay panangi guide tayo lang ni Jay may nga kabsat tayo nga bulag na bumalasiw jay kalsada may sanday jay nga
demonstrasyon ti ayat. Yes, awon to ibaga nga. Ay ayaton da ka ti Dios. Yes. Kayat ti Diyos nga maamuam iti kinaimbag na. Kayat ti Diyos nga awaton ti biyag nga inted na kang kauno. Biyag nga agnanayon nga insagot na babaan kini Kristo. Then, dagi banbanag nga ibagbagan iti saon iti apo. Isu nga idiin baga na ijay nga maamuan tayo nga ti ayat ket kastoy. Unana. Okay, so mapan tayo di 1 John chapter 4. Hallelujah. Yeah, mabalin nga ito tayo siguro nga ilepas tapno iti kasta. 1 John chapter 4 verse 10 to 12. 10 to 12. Thank you, Jesus. Okay. Kunanan dito 1 John 4, 10 to 12. Daytoy ti pudno akay papanan ti ayat. Saan agapu ta inayat tayo ti Dios? No di ket inayat na tayo. Amen. Taimbaon na ti anak na pakawanan. Amen. Dagiti basbasol tayo. Yes. Patpatget agagayem no kastoy ti panagayat ti Dios kada tayo rebeng namet nga agiinnayat tayo. Amen. Awan pay ti nakakita ti Dios ngem no agiinnayat tayo agtaeng ti Dios kada tayo ket maan-anay ti ayat na kada tayo. Wow. Hallelujah. Amen. That is One another, love one another. No longer love one another as you love yourself, Yes. but love one another as Christ love us. Amen. Hallelujah. Isu nga daytoy nga ayat kuna na maamuan tayo dagitoy nga ayat wano daytoy ti ayat gaputa ti Dios inayat na inmuna da tayo. Isu nga ti inmuna nga nagapuan ti ayat. Unuin muna nga anya ti kunana di rinumuaran iti ayat. Hallelujah. Ket iti Dios nga mismo because isuna ket ayat. Hallelujah. For God is love. Hanang ako na nga God has love, Yes. but timbaga na jay ti Dios ket Ayat. ayat. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Isu nga daytoy nga ayat. No nagiinayat tayo nga panagayat iti Dios kada tayo ti Dios nga haan tayo nga makita ket adda gayam nga nagtaeng wenno nagmanifestar kada tayo babaen ijay nga ayat. Hallelujah. O maudi pa nga may isa nga bersikulo ito'y 17 verse 17 di same lang ang chapter. John 1:17 pastor. Yes. 4:17. John 1:4 Verse 17. Okay. Kuna na ditoy. Agbalin anaan-anay ti ayat kada tayo. Mhm. Tapno awang ti panagbuteng tayo. Intundumteng ti aldaw ti panangukom. Mhm. Maadaan tayo iti tured agsipod tati panagbiag tayo dito'y lubong kasmet idi ken ni Kristo. Amen. Yes. Hallelujah. Iso nga no sublian nyo je istoryan iti nagbiagan ni Kristo iti lasag iti rabaw ti daga nagbiag isuna iti taleg iti ayat iti amana. Hallelujah. Amen. Nagbiag isuna iti ayat iti amana isu nga nakapagbiag isu na iti napintas nga klasin iti biag diti rabaw iti daga isu nga i-demonstrar na diya nga klasin iti biag ket mabalin tayo nga ma-experience isu nga kuna nangarod nga ti ayat daytoy nga ayat ket agape daytoy nga ayat ti Dios kada tayo ket nang anay kada tayo uno iti English na pinerpekto na da tayo isu nga awanen iti kuna tayo nga kurkuran tayo iti imatang iti Dios uno awanen iti agkurangan tayo iti imatang ti Dios because tinang perpekto kada tayo tinang nang kumpleto kada tayo ket jay ayat ti Dios kada tayo isu nga daytoy nga ayat nang tudmot lang iti tured kada tayo nga sumango iti Dios laksid iti napalabas laksid iti nagkamalyam laksid iti nagbasulam adda nga mas dakdakkel ti ayat iti Dios kada tayo ket mamatiak nga numaamuan tayo nga mas dakdakkel ti ayat ti Dios kada tayo. Hallelujah. Imposible pa ikabsat nga kayat mo pa nga agbasol. Amen. Amen. Hallelujah. No di ket maadaan ka pa ikit di iti rag-o ken ragsak nga agbyag iti ayat iti Dios ken maayat mo ti padam nga tao. Well, of course, no ibaga tayo gamin nga maayat mo ti padam nga tao. Imposible nga di ay ayatem ket abusuem. Yes. Imposible nga di ay ayatem ket pagsamantalaam. Uno imposible nga di ay ayatem nga ket
sa urem. Kasi kumati kainaiga na batnupudno nga ayat dayta. Hallelujah. Kas kini Jesus nga haana nga ay kasla kini Apo Dios nga haana nga inimot iti anak na no diket inted na takayat na nga maadaan tayo ijay nga klasin ti ayat madaydayaw ti Apo. Isu nga daytoy nga ayat ti mangted kada tayo ti pigsa, mangtud kada tayo ti namnama, mangtud kada tayo ti tured, mangtud kada tayo iti biag, mangtud kada tayo iti ayat mutlaeng tapno maayat tayo ti pada tayo nga tao. Ket hallelujah, madaydayaw ti Apo. Isu nga idi kunana ditoy nga maaddan tayo ti tured, iti aldaw ti panagukom. Tano addan to ti aldaw iti panagukom, madaydayaw ti Apo. Hallelujah, mabalin mo nga itayag ti imam nga agyaman ken kuana. Hallelujah, nga haan nga nakunkondemnar iti pusom, unohaan mo nga babbalawon iti bagim gapo iti nagkamalyam nga lakit ti ibagbagam nga addan samot ti han nga pinakawan ti Dios nga basol ko. Apay nga kastipay lang ti biag ko. Addan samot iti singsingiren ti Apo kaniyak nga nagkamalyak haan kabsat ti ayat ti Dios nga inted na kada tayo haan nga 90% or no 50% depende iti panang ayat mo ti Dios. Mamati ka lang kapsa. Ti ayat ti Dios kada tayo. Hallelujah. Ket no kas ano nga inayat na ti anak na idi nagpamati ka kas jay metten ti panang ayat na ken ka. Amen. Isu nga i-encourage mi dagitihan pay nga nagpamati tauray dagitihan nga nagpamati ay ayaten na lagtada tayo. Ket mas napinpintas nga awaten tayo di nga ayat tapno iti kasta hallelujah makapagbiag tayo iti biag nga agnanayon. Hallelujah, ma-experience tayo iti makunkunang ayat nga talaga nga awan iti talaga nga haan mo nga marukod ket isu daytoy iti mangited nga kada tayo ti rag-u ken ragsak tapno iti kasta. Hallelujah, makatulong tayo ti pada tayo nga tao. Of course bunga na di ay makaarami tayo iti nasasayaat nga banag nga han mo man nga matulungan amin nga tao because addaan tayo iti sometimes addaan tayo iti kapasidad laeng nga sumagmamanulang ti mabalin tayo nga matulungan but hallelujah diayen ket umanayen nga mangibaga nga ti ayat ti Dios gayam kada tayo ket pudno madaydayaw ti Apo. Hallelujah, hallelujah. So ijay tayo nga ilepas iti daytoy manen nga mensahe tayo iti daytoy nga daily grace iti daytoy nga rabii because isu addaon iti oras na. Hallelujah, ket agyaman tayo manen iti kay panagdengeg ken kay panag-subsubaybay iti live tayo iti Facebook. Hallelujah. So kikita tayo manen no bigat the same mo't lang oras iti oras ti alas 9 aging gana iti alas 10. Hallelujah. Ket dagiti kakabsat mi nga kayat na makipartisipar adtoy nga number tayo tapno iti kasta ket kayat mi manmet nga manggaganda kayo. Hallelujah. Amen. Thank you Lord. At text kayo lang, it is 0999-6968-167 and 0948-6984-085. Thank you, Jesus. Amen. Baka mabalin tayo pa ng ibaga pastor, di Facebook live tayo, tanong agbuya damat no bilang Yes. niya. No kaya chula lang agbuya. Anyway, nakatag ni Kuya Eddie Bona and Yes. Ariel Padupad. Di live tayo iti Facebook. So mabalin nyo lang tanga buyahan di ay. Anyway, ti Facebook mo kat nakasave di videos na di ay. So mabalin nyo lang tanga buyahan anytime. So kada kita kakapsat tayo, adulan ta di mang subsubaybay. So thank you very much and we believe nga di ay nga sao ket bayan nyo nga isu ti agbalin nga mang itud kada kayo iti napintas nga turo mayat nga tagtagainop agasun dayta. Hallelujah. Kayat iti Dios nga ma-experience yu day nga ayat ket bayan nyo nga ma-encounter yu pay bayat iti daytoy hana kayat nga saun nga nalpas ti programa ket nalpas metenan iti kayat nga aramiden ti Dios kayat nga aramiden ti Dios ket awan ti patenggana so nga bayat nga nalabit maturog kayon madamdama. Hallelujah. Bayan nyo nga Diyos saungan ang ganyo kat agtimtimek lata kada kayo no mabalin nga tagtagainop nga napintas nga ma-encounter yu iti Diyos nga managayat launay madaydayaw ti Apo. Amen. Hallelujah. Okay, Lord. Kat babayin dayta nga i-closing tayo siguro. Yes, amen. So kararag tayo manan.
Apo, agyaman kami iti dayto nga programa iti Daily Grace nga kami patuloy nga mangmanggan every day iti 9 to 10, and we thank you iti all listeners kan amin nga kakabsat ni Father God nga agdengdengeg iti agbuybuy iti Facebook. Agyaman kami nga awan iti boundary na iti saom, agyaman kami nga madanon na iti bawat maysa kada kami. Ket salamat ta dagitoy ket nausar tapno iti kasta patuloy nga maikasabati na imbag nga damag. So Father, we pray to each and everyone nga anyaman nga saludsud, anyaman nga birbiruken da, anyaman nga sapsapulen da, agyaman kami nga masarakan mi amin ti sungbat na iti saom Ama, iti naimbag nga damag, iti inaramid ni Kristo para kada kami. So salamat iti daytoy nga rabi nga amin ket nabindisyonan, amin ket inayat mo Ama, amin ket maadaan iti napintas nga turog, ket salamat ta bumangon kami no bigat nga addamanen iti baro nga kayat mo nga ited para kada kami. So Father, grace upon grace, blessing upon blessing to each and every one of us. In Jesus' name, Amen. Amen. Hallelujah. Okay, dahil nga prayer, pumakada kami, ito'y pagayam niyo, Kuya Eddie, mangibatbati, dinaimbag nga orasyon. Amen. And Pastor? kabsat yung Ariel, blessing to each and everyone, grace to each and everyone. Okay, Hallelujah. Amen. Daily Grace, iti 9 to 10. Amen. God bless, kada Hallelujah. kayo, amin. Thank you, Lord.